Malɛ ji̱ Kuɔth, ci nɛ yɛ nyɔk kɛ ner again, kä ci nɛ yɛ welcome kä lesson dan kä Nuer Sabbath School. Te kɔn kä Monday cäŋ ɛ rɛwdɛ ɛn walɛ, ɛ jɛn banɛ ŋi̱i̱c thin ɔnɔ. So te kɔn kä quarter ɛn kɛɛliɛn kɛ 2024, ku kɔn lɛ te kä lesson ɛn ŋuandiɛn kä cäŋ ɛ rɛwdiɛn ala Monday. Gua̱th ɛmɛ cɛ lar ɔ assurance of God care. Ɛn ŋäc kɛ kui̱ kä ɣöö Kuoth diɛɛrɛ kɛ kui̱dan, jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔnɛ. So lɛnɛ Kuoth thɛ la jɛ lɔ̱ŋ kɛ kui̱dun kɛ ɣöö canɛ jɛ go̱r banɛ riet Kuoth bi kɔn ka nyuak kɛɛrɛ jalanɛ te kɔn thinɛ. Wɛn ci nɛ yɛ go̱r kɛ jɛ jɛn ɣöö each day bi nɛ ya ŋuk kɛ check kɛ ɣöö bɛ kulɛ mal ɛ cop rɛy lɔaacdan kä cɛ time di̱i̱t cɛ bi lɛ naŋ ɛlɔ̱ŋ. So lim nɛ yɛ ɣöö bia Bible kun bia ka̱n banɛ kuën kɛɛl ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö Kuoth diɛɛrɛ kɛ kui̱dan. Kä ram mi bi bɛ la rɛy lɔaacdan ɛ walɛ ɛ dämandan ni Charles Kam gua̱n Iliana kä Nebraska. So ɛn banɛ jɛ welcome kɛ Yiëë Kuɔth. Welcome brother, ci lɔcdɛ tɛth kɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Thank you. Amen, amen. Thank you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ canɛ pal kɛ mi tɔt. A jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ gua̱di̱n cakɔ ben nhiamdu kɛ cäŋ in rɛwdɛ. Kɛ gua̱di̱n go̱o̱r nɛ luäk kɛ ji̱. Kä ŋäcnɛ jɛ gua̱di̱n nɛ ɣöö ci rɔɔdu yay ni kɛ ti nyin ŋuan nɛ ɣöö bi ti kɛɛl kɛ kɔ bi nɛ gaŋ kä bi nɛ luäk rɛy riŋni kɔ diaal. Thil ŋäthkä dɛ gua̱di̱n ni jɛn la diɛw kɔ ni ji̱ mɔ. But ŋäcnɛ jɛ gua̱di̱n nɛ ɣöö kä ni mil ka jɔk kä mi ci rɔɔdu yay kɛ jɛ. Muc nɛc kɛ assurance kɛ muc nɛc kɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Gua̱a̱ra ɛn ɣöö min ci lar thil mi la kap rɔɔdu jɔk thi̱n kɛ jɛ. Muc nɛy kɛ ŋa̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ gua̱di̱n kä bi nɛy cu buɔ̱m rɛy jal kɛɛl kɛ ji̱. Ba ŋɔak diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ce̱tdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kua̱ra. Amen. Inɔnɔ, inɔnɔ. Gɔaa, canɛ jek kɛ tuŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö kiɛ rɛy juɔk ni mɛ kɛ liw ŋi̱i̱c kɔn kɛ ɣöö Kuoth liŋ ɛ palan kiɛ liŋ ɛ lulan kä la bɛ kɔn bɛ kam raar guäth in canɛ jɛ cɔal thi̱n. Ɛn nɔ mi canɛ jɛ cɔl ɛ riŋni la bä Kuoth kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kɔn ben luäk. Kɛ jɛn cäŋ in nhiam ŋäc kä ɣöö Kuoth diɛɛrɛ kɛ kui̱dan. Tekɛ tit mi gɔaa mi la kɛt kɛn ɣöö tit Jesus. Mi la tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö i̱ thiec ɛn ɣöö Jesus puc diɛɛrɛ kɛ kɔn. Ɛnɔnɔ. Dee ni jɛ ŋa̱c bä ɛn ɣöö diɛɛr Kuoth kɛ kɔn. Ce̱tkɛ min canɛ jɛ ŋa̱c gua̱a̱m ɛn ɣöö mi canɛ jek kɛ cäŋ ɛ ci wä. Ɛn ɣöö Kuoth tɛɛ kɛɛl kɛ kɔn, ŋäcɛ kɔn gua̱a̱th ɛ ka̱n kɔn ni ruɔ̱l ji̱ mandan ɛ ba kɔn cɔl ikɛ kɔn tuɔɔk mi ci rɔ mat kɛɛl la raan. Mäni gua̱a̱th in canɛ tekɛ cɔw kä canɛ ben jal bä ni raan. Tɛɛ kɛɛl kɛ kɔn gua̱a̱th ni kɔn diaal. Thilɛ gua̱a̱th kɛɛl mi ci Kuoth mëë thil thi̱n mi cɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ jɛn mëër kɛn mɔ dee ni jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö diɛɛr Kuoth kɛ kui̱dan. Tɛkɛ gua̱th dee kɔn kɛ tiet gua̱a̱mɛ kɛ nhiam kɛ kui̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ diɛɛr Kuoth kɛ kɔn. First of all, ca kɔn jiök ɛn ɣöö ɛ cäŋ ni mi̱emdun ɛmɛ ci Yecu lar ɣöö cäŋ ni mi̱em wecdun ɛmɛ mɛ la put kɔn ɛ banɛ yuɔt dɔɔr. Cɛ rɔ dee mëë pärɛ pɛn min ken Kuoth ɛ lar ɛn ɣöö bɛ pɛn wi̱i̱dun. Nɔmɔ ŋu mi derɛ nyuɔth kɔn ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö tin diaal tin tuɔɔk ŋäc kä kɔn, ŋäc Kuoth kɛn diaal kä kɔn. Kuoth bä mɛni ka̱a̱th coni kɔn denɛ kɛ lar ɣöö kuɛn la lar kɛ jɛ kuɛn ɛ ka̱a̱th coni kɔn. Mi lon ɣöö bo̱o̱th ɛ kɔn gua̱thni diaal tin wä kɔn thin. Denɛ kuɛn kɛ dit cok kɛ 14, bäth kä 1 wä kɛ 3, mɛ tɛra mɛ dee kɔn luɔk ɛ nyɔ. Okay. A kuɛnä. Along, thank you. Jɛn ni dit cok 14 bäth 1 wä kɛ bäth in diɔt jɛn ni. Ɛn cä Kuoth Nhial lip bitdä. Cɛ rɔ rietdä. Cɛ lulä liŋ. Cɛ a ka̱m raar rɛy puɔl mi thil wat. Rɛy tuaak mi dɔk dɔk. Cɛ a lath ni wi̱i̱ pa̱a̱m. Cɛ a jakä cuŋ guäth malä. Cɛ a moc dit mi pay cak dit puɔ̱nyä kɛ kui̱ Kuothda. Nɛy ti ŋuan ɛ nɛn bikɛ jɛ luɔth bikɛ ŋa̱thdiɛn lath kɛ Kuoth Nhial. Jɛn. Amen. Amen. Thank you. Ce̱tkɛ min canɛ jek mi nan kä tuk mi nan, kä tuk lesson kä. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ puc tɛ kɛɛl kɛ kɔn gua̱thni diaal. Kä luäk kɛ kɔn gua̱thni diaal. Kä nyɔɔpɛ canɛ jek bä. Ɛn ɣöö kɛn dit ti̱ti̱. Sometimes ce̱tkɛn kɛ testimony ni, kiɛ kɛ testimony ni ti ci tuɔɔk kä nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ dit. Tëë ci Kuoth kɛ lät kä kɛ. Kä kɛ nɛy tëë gɔ̱a̱r kɛ dit ɛ kɛn. Mi luɔt ni ɣöö ruac ɛ kuɛn kɔn ɛ, kuɛn kɔn ɛ ruac mi thuɔ̱k mi ci tuɔɔk. Cikɛ nɛy ti kua wi̱c ni ɣöö dɔ̱ŋ dit ti ce̱tkɛ ti tɔ̱ dee kɛ tuɔɔk. Ɛ nyɛn kɛɛl ɛ dɔ̱ŋ dee kɔn moc kɛ hope, kä dee kɔn moc kɛ assurance bä. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ ca cɔl bɛ dan. Ɛ ram mi ce̱tkɛ ram mi ci dit ɛmɛ gɔ̱a̱rɛ. Kuoth ɛ ci ɛ ka̱m raar rɛy puɔ̱ɔ̱l. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn ram kɛl ŋa̱c bi ciɛ David kä rɔ ca ka̱m raar rɛy puɔ̱ɔ̱l. Ŋäc kɔn ram mi ce̱tkɛ Joseph mi ca ka̱m raar ji̱ puɔ̱ɔ̱l mi cɛ rɔ dee luäŋ kɛ ben raar thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kä cɛ lar ɛn ɣöö ni cɛ ka̱m raar rɛy tuaak kɔn Nuɔ̱ri tin cieŋ rɛy tuaak ŋäc kɔn ɛn ɣöö cäŋ yaŋ bä. Mi la bum puɔ̱ny nɛ lɔ̱ŋ. La cuɗɛ rɛy tuaak mi thilɛ ram mi luäk jɛ la li̱w ɛ ji̱ tuaak mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Jɔɔc ɛn täämɛ gua̱a̱th ëë cɛ do̱r thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ ëë cɛ dee la do̱r tuaak kärɔa. Kɛ dɔ̱ŋ cɛ do̱r gua̱a̱thni ti kɔ̱ŋ. Cɛ ŋot ci Kuoth ɛ ka̱m raar thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ala bä jɛn ɛ cɛ cok kɛ cɛ kɛ wä la̱th ni ŋukä. Cɛ kɛ wä la̱th ni wi̱i̱ pa̱a̱m. Ɛnɔnɔ. Kä cɛ thok dee cɛ moc kɛ dit mi liak kɛ Kuoth. Ɛn ɣöö moc kɛ thokdu kɛ dit mi liak kɛ Kuoth. Ɛn ɣöö lat thokdu tin ga̱y kɛ naath tin ci Kuoth kɛ lät kɛ ji̱ rɛy tɛɛkädu. Kɛn te ce̱tkɛ tɔ moc kɔn ŋa̱thä kɛn. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö Kuoth ëë ci ŋak luäk kä cɛ nɛmɛ luäk kä mëë kɔn mi yan wee luɔ̱cni jɔk rɛy tɛɛkädan bä täämɛ guɛyni te ci Kuoth kɛ lat. Dee thokdan lɛ ni te ni kɛ dit, ce̱tkɛ dit ɛ ci tuɔɔk thok dee kɛ dee. Kɛ mi ci wee liec in täämɛ. Cɛ dee dhal ɛ gua̱a̱th kɛl mi ci Kuoth i̱ ben luäk thi̱n, gua̱a̱th mi cuɛ thil ram raan maarä duŋ mi cuɛ i̱ ben luäk. Duŋdu ɛ Kuoth la raan maar kä duŋ min thieek kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ pa̱ny cɛ i̱ ben ka̱m raar rɛy ri kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Diɛw mi lɛp kɛ thuk kɔn täämɛ dee thuk kɔn wɛɛr kɛ dit ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ te dee kɔn kɛ kɛt kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ Kuɔth. Mi luɔt ni ɣä Kuoth ɛ puc bo̱o̱th ɛ kɔn gua̱thni kɔn diaal. Ɛnɔnɔ kuanyɛ ka̱a̱th cio̱kni kɔn bo̱o̱th ɛ kɔn gua̱thni ti luɔt kɛ rɔɔdiɛn ce̱tkɛ mɛ ram mɛ woc rɛy tuaak ɛ cɛ wä la̱th ni wi̱i̱ pa̱a̱mɛ. Bi̱l lɛ yɛ ŋa̱th bä kɔn woc rɛy ri kä mi canɛ cuet thi̱n kä bä kɔn wä la̱th ni nikä. Cɛ bä ka̱m ni kɔn raar baŋ bä kɔn wä la̱th gua̱th luɔt rɔɔdɛ gua̱th mi ci kɔn ci cio̱k kɔn dee lɛ cuet thi̱n ɛ nyɔk. Ɛnɔnɔ. Min dɔ̱ŋ ɛ nyɔk den ran nyɔk ɛ kuën kä dit cio̱k kä 15, bäth 15. Brother David mi dee kɔn luɔk kɛ jɛ nyɔk. Kɛ cio̱k kä 15 bäth 15 cɛn. Bäth 15, yes. Kä cɔl ni ɣä kɛ gua̱a̱th rikä ɛn bä ji̱ luäk kä biɛ cu liak. Amen. Nɛmɛ kuɛn kɔn ɛmɛ täämɛ ɛ promise, ɛ yiec mi ci raan rɔɔdɛ yac kɛ jɛ. Ɛn täämɛ mi ti kɛ määthdu cɛ i̱ moc kɛ kaatdɛ, cɛ i̱ jiök kä ja̱ŋ kaatdɛ mɛn. Mi ci thil lat kɛ ɛn mɔ go̱o̱ri mɔ. Give me a call. Yɔn ni ɣä kä. Bɛ mɔ go̱o̱ri dɔŋ bi luäk kɛ jɛ mɔ, bi luäk kɛ jɛ. Mi ɛ määthdu mi ŋäci ɛn ɣöö ci kac a lat. Diɛw dee lɔcdu derɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th in ci riɛkdu ben. Ci dee gal kä ɣöö dɔŋ bi telephone määthdu ni mɔnɛ biɛ kuany kɛ biɛ yɔt. Kɛ ɣöö ŋäci jɛ ɛn ɣöö mi cɛ rɔɔdɛ yac kɛ jɛ. Bɛ yik lat. Diɛw ti kɔn ɛ kɛl kɛ mäthni kɔn ni gua̱a̱th duɔl di canɛ wä mat thi̱n. La di̱t ɛ ɣöö dɔŋ bi na socialize bi kan ni nɛn ni kɔŋ bikɛ kan hoping ɛn ɣöö dɔŋ gua̱a̱th ɛ ci luäk go̱o̱r gua̱a̱th mɛ dɔŋ. Dee ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee yɔt ɛ kä. But ɛn täämɛ Kuoth cɛ kɔn tim. Cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö yɔt ɛ ɣä kä rɛy riknikun kɔ call me upon in the day of trouble. Ɛnɔnɔ. Sometime la tuɔɔk kä mäthni kɔn ɣöö dee jiök ŋak ŋu la yɔt ɛ kä ni mi ci rik ben ŋu ciɛ lɛ yɔt ɛ kä kɛ ɣöö bi mal ɛ bi thiec. Kuoth ɛn täämɛ cɛ rɔɔdɛ yac ɛn ɣöö yɔt ni ɛ kä gua̱a̱th in ti kɛ riɛk. I don't care ɛn ɣöö yɔt ɛ kä gua̱a̱th in ti kɔn riɛk kɛ ti kɛ riɛk thi̱n, but call me. Cɔlä kɛ gua̱a̱th in ti kɛ riɛk thi̱n kään bi ben luäk. Thilɛ condition mɛ cɛ la̱th thi̱n cɛ yac ni rɔɔdɛ cɛk ɛn ɣöö ji̱n bi ben lɛ di bi ben luäk. Kä thi̱n diɔ̱k diɛn ɛ ɣöö di in täämɛ kɛ ɣöö bi ɛ kulɛ liak. Gua̱a̱th raŋ jɔk kärɔɔdiɛn mi ci riɛkdu ben rin waŋdu kä Kuoth. Kä ŋäth ɛ puc ɛn ɣöö bɛ i̱ luäk rɛy rikädu. Kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ mi wä Kuoth Nhial i̱ luäk and then bi thokdu bɛ moc kɛ dit mi liak ni jɛ kɛ tin gɔw tin cɛ lat ci mëë canɛ lat pan kä 10 days prayer. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ Kuoth liak kɛ nyuuthni tin ci Kuoth kɛ lat kɛ nyuɔ̱th kɛ rɛy palɛ ni̱n ni wäl ti̱ti̱. Kä ŋäth kɔn kɛ bän ɣöö kɛn tin ga̱y kɛ naath tin la lät kɛ kɛn kɛ ni thuɔ̱k. Bɛ tekɛ nɛy ti bɛ luɔc bän walɛ. Bɛ tekɛ nɛy ti bɛ luɔc ruut. Kä bɛ tekɛ nɛy ti bɛ wä luɔc bän kɛ pay wäärɛ wä thaar gua̱a̱th in ci 10 days prayer mɛ dɔ̱ŋ bä cɛ thiak. Ɛnɔnɔ ŋäth kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Den dan nyɔk kɛ kuënɛ nyɔk kɛ dit cio̱k kɛ 45 bäth 22. Brother David. Thank you. Käm ni rik Kuoth Nhial kä jɛn bɛ ji̱ kɛn thi̱n kɛ ɣöö cɛ nɛy tin gɔw la jakä kä cuc. Amen. Dee mi ŋu cɛn ɛ jek thi̱n ɛ ti kɔn kɛ confirmation nɛy ni da̱ŋ rɛw. Ram mi nhiam ɛ Kuoth ci rɔɔdɛ yac. Ram mi rɛw dee täämɛ mi lat kɔn kui̱dɛ. Ɛ ram mi ci lat in ca lat kä cio̱k 45 cɛ lat. Ɛn täämɛ luek kä ɣöö di kɛ dɔ̱ŋ mi gal i̱ puc ɛ Kuoth tin cɛ yac in rɔɔdɛ ɛ kä la lät ɛ ki cɛ kä lat. Nɛmɛ nɛ tetdɛ ram mi lueek kɔn ram mi ci experience mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ jek cɛ mɛ te kɔn rɛydan ɛn täämɛ. Kɛ dɔ̱ŋ ti kɔn kɛ nɛy ti tekɛ ŋa̱th mi ro̱ŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy palikiɛn ɛ ca Kuoth Nhial ca thiec kɛn. Dee ram mi ce̱tkɛ nɔ dee ri ben kɛ ji̱ kɛ cäŋ rikädu. Dee jiök ŋak rin waŋdu Kuoth cɔl Kuoth Nhial kä bɛ i̱ luäk. Kɛ nɔnɔ kɛ ɣöö ram mi ce̱tkɛ nɔ mi wi̱i̱ thiec kä ɣöö ŋu jiök ni ɣän ɛmɔ. Ɛŋu ri̱t ŋu jaak kä ɣöö bä wi̱cdɛ bä riet Kuoth kɛ jɛ mɔ dee i̱ kam example i̱ tin ci Kuoth ɛ luäk thi̱n. Ti ce̱tkɛ testimony ti ruac kɔn kɛ kui̱dɛn ɣöö gɔ̱r ji̱ di̱t ni ti kɛ kui̱diɛn ca kɔn jiök la̱thɛ riɛkun diaal kä Kuoth kä bɛ yɛ ben luäk. Ko jɛn puɔ̱nydɛ cɛ nɛy ti la ji̱ cuŋni cɛ kɛ jaak ɣöö dɔ̱ŋ tɛk mi bikɛ yɔ̱k. Inɛ mɛ experience ruacɛ kä nɛy tin ca Kuoth ca cɔl kɛn kä cɛ kɛ luäk path ni kiɛn diaal. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bible in jɔakdiɛn go̱o̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ kuɛn ɛ dit 101, one, sorry, 121. Ɛ jɛn chapter mɔ kɛn liw dee kɔn ɛ kuɛn ɛ chapter mi cɛk tɛn ɛ jɛn kɛ bäth ni bä dak. Dit 121. Liɛŋnɛ min latdɛ bä kɛ kui̱ kä ɣöö dee nɛ te ŋäc mä ro̱ŋ di ɛn ɣöö Kuoth diɛɛrɛ kɛ kui̱dan. Dit 121, Brother David, mi ciɛ jek. Ci wä ji̱ ndaar 121 bäth 1. Bäth 1 a wä kä guudɛ. Okay, gua. Ɛ jɛn ni ɛn cua wi̱cdɛ kam nhial guecä wi̱i̱ pa̱a̱m. Kä luäkdɛ lɛ ben nikä. Luäkdɛ bëë kä Kuoth Nhial min ci nhial kɛnɛ piny cak. Jɛn cɛ ji̱ bi jak kä tɛth ɛn ram min tiit ji̱. Cɛ bi niɛɛn jɛ ram min tiit ji̱ Israel, jɛn cɛ bi dɔɔl kä cɛ bi niɛɛn. Kä Kuoth Nhial ɛ gɛɛŋdu kä jɛn ɛ tiëëp mi gaŋ ji̱. Amen. Ci cäŋ ji̱ bi näk kɛ cäŋ dɛɛr, kä ci pay ji̱ bi näk kɛ wäär, bi Kuoth Nhial ji̱ gaŋ. Amen. Kä jiäk diaal jɛn bɛ tëkdu tit, bi Kuoth Nhial wädu kɛnɛ ri̱wdu jɔk gaŋ. Ɛn tɛmɛ amäni cäŋ kɛl. Amen. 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 Thil mɛ dee kɔn nhial, thil mɛ dee kɔn lar, dee ni lar jɛn wee amen kɛ tin diaal in ca kui̱n kɔn. Ɛ cäŋ thilɛ te bälɛ mathin kɛ kɛn kaas in diaal in ca kui̱n kɔn gua̱th ni dee tɔ. Ɛn ɣöö Kuoth bɛ ji̱ gaŋ thilɛ mɛ bi ji̱ wac. In other word, ɛn jɛn ɣöö bɛ kaasku, kaas cokniku, bɛ kɛ lɛ di, bɛ kɛ bo̱th. Kɛ kuan jɛ lar bɛ gua̱th tin wi̱i̱ thi̱n kiɛ rɛy jalu, bɛ ji̱ bo̱th rɛy jalu. Mi lar kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kaasku, bɛ kɛ bo̱th kiɛ bɛ ji̱ bo̱th rɛy jalu. Lar kɛn ɣöö bɛ ji̱ bo̱th rɛy tëëk ɛn ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛ ti ji̱ muɔɔr mɛ gua̱a̱th ɛ bi jal lupɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ mɔ bi Kuoth Nhial bɛ ji̱ bo̱th. Kä ram mi bo̱th kɛ Kuoth Nhial thilɛ mi dee kɔn luɔ̱ŋ kɛ lat ɛn walɛ kɛ kui̱dɛ ɛn ɣöö ram mi bo̱th rɛ Kuoth Nhial dee ni jɛ lar ɛn ɣöö ram mi thilɛ mi dee mɛ wany rɛy ɣɔaa te kɔn thin ɛmɛ. Min dɔ̱ŋ in ca ka̱m kɔn, ca kɔn jiök ɛn ɣöö ɛn gääŋdu puɔ̱nydɛ cɛ bi niɛn. Ŋäc kɔn ɛ te kɔn kɛ kua̱r te la gaŋ kɛ jiɛcni te tekɛ mäc te dit. US kɛ kua̱r tin kɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gaŋ kɛ kɛ gaŋ mi dit ɛlɔ̱ŋ. Ca ŋa̱thdiɛn la̱th kä kɛ nɛy ti gaŋ kɛ ti ce̱tkɛ tɔ̱. Nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱. Tuɔɔkä bä ɛn ɣöö la te kɛn kɛ rik ti la bee ti ci kɛn kɛ ŋäc. Kɛ mäni kua̱r US ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ näk. Mɛ kua̱r rul ti kɔŋ bä näk kɛ kɛ cäŋ gaŋ kɛ kɛ ti ji̱ kɛn i̱ guic. Ba ca lar ɛn ɣöö raam ɛ puɔ̱nydɛ. Kiɛ Kuoth ɛ gaŋ kɔn ɛ Kuoth mi ci waŋdɛ bɛ wä niɛn. Kä thin dɔ̱ŋ in ca la̱t kɔn ca wee jɛ ni ɛ tiɛɛp. Ɛ tiɛɛp kä ŋu? Ala bä tiɛɛp mi gaŋ cäŋdan. Mi lo̱n ɣöö thilɛ cäŋ mi bi kɔn näk mi jäl kɔn gua̱a̱ mɔ. Kä nɛmɛ bä ce̱tkɛ min canɛ lar mi dan ɛ testimony mi ci tuɔɔk bä kä kɛn gaat Israel kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä ŋäc kɔn ɛ bä ci Kuoth Nhial bä cɛ kɔn gaŋ rɛy kä tin diaal in tuɔɔk. Mëë jäl kɛ rɛy caŋ ɛ leth leth jiɛn kɛ kä Egypt ku la wä muun ëë ca kɛ jiök. La Kuoth Nhial la jakɛ rɔɔdɛ kä pua̱r mi la gaŋ kɛ mi jäl kɛ kɛ la tiɛɛp. Nɔmɔ bä nyuɔth ni gaŋ in bi Kuoth Nhial nɛ kɛ gaŋ kɛ jɛ kä tin diaal in dee kɔn moc kɛ riɛk. Mi lo̱n ɣöö jɛn ɛ gel rɛy yiëë kädan kä ɛ gel bä rɛy puɔ̱nydan bä. Ɛnɔnɔ. Kä dhin dɔ̱ŋ in ca ka̱m kɔn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ tet cuëydan. Ŋäc yi tet cuëydu ɛn ɣöö nyin tet in bum ni jɛn. Sorry, tɛ tha̱a̱ŋ kɔn bä tɛ tet camdiɛn in kɛn bum ni jɛn. Ban ŋäc kɔn ɛ ca lar mi ɛ tet cuëydu. Luɔt kɛ nɛ min bum ni jɛn puɔ̱nydu. Tet in bum ni jɛn in lät ŋɔak diaal kä ji̱. Mi lot ni ɣöö Kuoth ba nyin in lät ŋɔak diaal rɛy tëëkädu. Ko nyin la tet cuëydu mɔ. Ɛnɔnɔ. Min dɔ̱ŋ in ca ka̱m kɔn ɛn ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ wa bɛ kɔn gaŋ. Ala bä ti diaal i̱ ca col kɔn gua̱a̱mɛ ti col kɛn kɔn ɣöö dee ni Kuoth dee ni jɛ ŋäth kɛ ɣöö diɛɛrɛ kɛ kɔn. Dee ni jɛ ka̱m ti diaal rɛy tëëkädan. Ɛn jɛ ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ni ka̱m tëëkdan. Kɛ ɣöö bɛ kɔn gaŋ gua̱thni diaal. Tin diaal tin guur kɔn kɛ banɛ kɛ la̱t. Dee Kuoth kɛ luäŋ kɛ lätni ɛ gɔaa ɛ leny ni la̱t in dɔ̱ŋ wi̱c kɔn dee kɔn ɛ la̱t ni duɔ̱ɔ̱r. Kä nyuth kɔn bok ɛmɛ bä nyuth ɛ kɔn ɣöö thil mi dɔ̱ŋ mi dee kɔn ɛ luäŋ ɛ lätni mi ci Kuoth cɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Mi luɔt ni ɣöö kɛn tin diaal i̱ tuɔɔrɛ i̱ tëëkädan mi ɛ Kuoth luɔ̱ŋ kɔn ɣöö dee kɔn bo̱th raar thi̱n kä dee kɔn bo̱th rɛydiɛn tɔ. Ŋuɛn ɣöö dee ni naan luaarɛ kɛ ɣöö diɛɛr Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ kui̱dan. Kɛ jɛn kui̱ mi ce̱tkɛ nɔ cɛ Kuoth Nhial cɛ luɔc tɛth lɔaac kɛ kui̱ ni̱ni tin cɛ bo̱th thi̱n kɛ nɛ Kuoth Nhial poth kɔn. Amen, amen. Ca te lany mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ riet ɛn gɔw den canɛ liŋ kä Monday cäŋ rɛwdɛ. Ca lat kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ti Kuoth ku kɛɛr kɛ kɔn kɛ jɛ. Mi tëëkɛ ram kɛl mi dee riet kä yɛ yɛn nɛy tin dɔ̱ŋ liŋ tɔnɛ. Dee nɛy yɛ moc bä kɛ chance, mi tëë mi tɔɔt dee yɛn ɛ mathin, and then banɛ jɛ cu gɛ kɛ pal, banɛ cu kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Thank you. Lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ a liaw wä kä Kuoth, cär diaal tin ca kuɛn kɔn kä jɛn ciöök ɛmɛ. Ɛn ɣöö te kɔn kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö Kuoth tëë wanɔ kä ti̱i̱t kɔn. Go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn ram cuɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱n dee kɔn rɔ̱n jek gua̱la te kɔn kɛ riɛk kä ŋot rɔ bä. La ruac Kuɔth ɛ te Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn. Min ciɛ com ɛlɔ̱ŋ ɛn cä nhɔk ɛn go̱o̱rɛ dee nyɔk mi matdɛ jɛ thi̱n. Ŋuani diaal ti la kɔr a bär, ti la kɔr a bar thi̱n. Thilɛ mi luäŋ rɔ kɛ cuɔ̱ŋ mi la ŋot guäthɛ mi ci thol. Ti diaal thol kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱. Ti diaal thol kɛn. Duŋni wä Kuothdan. Ci Kuoth mi la thol. Thilɛ mi la thol. Cɛ pel. Ŋuani diaal tin thol wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin dee kɔr luäk thi̱n. Ci kɛn dee pa̱a̱r kɛ Kuoth. Cɛ lɔac mi di̱i̱t wä kä Kuoth, Kuoth mi ci rɔɔda gɛɛr kä jɛn ca thol. Jɛn ɛmɛ guën mɔ di mat mi kuɛɛr kɛ. Amen, amen. Cɛ te lɔac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ mi ca mat thin ɔnɛ. So bi ku car kɛ dup tin ci Kuoth ci nɛn la cɛ ji̱ take care kɛ jɛ. Rɛy tekädu kɛɛliw. Bi ku apply la ɛ duundu kä ɛ Kuothdu, ɛ Kuothdä, ɛ Kuothdan kɔn diaal. Kä ku kɔn take care kɛ kɔn that way. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ka̱m gua̱n Iliana bɛ cu gak kɔn kɛ pal. Bia cu tekɛ mal bi kuɛɛr Kuoth a bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Thank you. Ji̱n ɛ kä mute yɔ. Thank you. Gɔaa lä, gɔaa pal nɛ. A jɛn Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, Gua̱di̱n, cakɔ gɔɔydu ŋa̱c rɛy tɛɛkäda kɛn liw Gua̱di̱n. Cakɔ ji̱ ŋa̱c Gua̱di̱n nɛ ji̱n Kuoth mi diɛɛri kɛ kui̱da. Kɛ ji̱n Kuoth mi la go̱o̱r ni luäkda ni ciaŋ gua̱thni diaal in cakɔ wä thi̱n. Ɛ cäŋ cakɔ ji̱ riɛt jɔk Gua̱di̱n ni cakɔ rɔ bar kɛ ji̱. Ŋot i̱ la ri̱ŋ kɔra kɛ bi nɛy ben luɔth rɛy ri̱ŋni tin ci nɛy wä ri̱ŋ thi̱n. Ŋäcnɛ Gua̱di̱n ɛn ɣöö tin la nɛy kɛ kɛn tin la nɛy kɛ Gua̱di̱n. Ci nɛy mɛk ni mi cuɔ̱ɔ̱ŋ la mɛk nɛy ni jiɛɛŋ ni jɛn. Bi nuŋ thil lo̱o̱ ti kɛ kɔc lɔaacdu ni la luc rɔɔdɛ kɔ. Ɛn ɣöö bi ben kä ji̱, bi ben kä kɔ kä bi nɛy ben ka̱m raar. Gua̱di̱n ci nɛy dee ŋot kɛ tëk walɛ. Gua̱di̱n tëkda kɛn liw tɛɛthin kɛ kɔc lɔaacdu kärɔa. Luakä ŋäth nɛy ɛ gua̱a̱r ɛn ɣöö kɔc lɔaacdu nɔmɔ cä nɛy bi päl bi ŋot kɛ mi guur kɔ ce̱tkɛ mëë ci Adam kɛnɛ Eve cikɛ guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛ ca i̱ ba̱ny piny thi̱n kɛn. Gua̱di̱n ciɛ ji̱ bä Gua̱di̱n kɛ gaan maari diaal kɛ ɣän puɔ̱nydä kɛ nyiee maari diaal in ca rɔ̱diɛn bar kä ji̱ ca i̱ riɛt jɔk. Kɛ dɔ̱ŋ ca i̱ thiec kɛ kɛl Gua̱di̱n kä kɛn kɛn ji̱ lip. Kɛ ci di̱t ɛ lip ɛn ɣöö ci di̱t ɛ lar ɛn ɣän ci lip bit kä kä ci Kuoth Nhial cɛ ben luäk. Kɛ thi̱n nɛy lip bit kä Gua̱di̱n. Läŋ nɛy ji̱ gua̱a̱r ɛn ɣöö mali wä kɛ pɛth kä kɔ rɛy ri̱ŋni kɔ tin te nɛy thi̱n. Kɛ ɣöö kui̱ liep bitdä Gua̱di̱n ŋi̱i̱cni kɔ amäth. Mi ci nɛy rɔ bar kä ji̱ Gua̱di̱n ken nɛy ji̱ lip rɛy ri̱ŋni kɔ. Ŋot ɛ teni kɛ kɔc lɔaac kɛ kɔ kä guuri kɔ. Ce̱tkɛ min la lätdi run ni run. Bi nɛy bo̱th rɛy rietni ku ti̱ti̱ mëë cäŋ kɛɛl ba ŋɔak diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, ciöt Gat mi la kuäärä. Amen.